Pini labangso amai cengpon pe aprang media bitung atoma phan nilitum karbilu Charlie Asong di district committee hin pen ni aklong pen akardom pajeriklo aprang sinili lam pini pipopsi pressmate kang nipon ma labangso aputhak tham thia aprang nili chipachini poning tung la nilidum kido nilidung lapunat kido labangge di district committee KSA along propaganda secretary akai mohesteron lapen nilidung kido alang li bangke Jonason be di district committee along members lapen halapu dolang di district committee along alang li the members do jamabel terang lasi pini labangso puthak pressmate ki phatpon tong sikot pen ki phatpon ang ko bangke lalo jasmet pet ka pheri mimi ilitum isi ka pheri mimi ang long sido kapto kabe karbi ang long Arab doan setame isi cherok tok pen elot kidoji halabangso kapachini pon je phansi nilitum pini karbilu Charlie Asong ahin pen labangso chophat pon lama bangela lo jasmet pet non malom penangan social media long stame theklong lo ilitum samang kangalong jasmet pet eviction kepedo pon labangso eviction kepedo pon ilitum apan karbiang long kaphere mimi bangela lo jasmet pet patumi dik pen stame litum along kapre kadim break jam mate hon themi me laposon ke thek ponlong do jasmet pet bukulia long son stame thek ponlong lo lapen manja lang halapu dimapur kida marot long stame dakta hon themi me thek ponlong si kitoi laposon stame dolo jasmet pet borlang pher jolason thak se kapre kadim long stame bukajang long stame litum thek ponlong lo lasi lapuson punutangte ilitum ka pheri mi menghang mangkelalo je ilitum ingsamjin kayateng cherok tok te penjong sidolo punutangte mohala tum kebang setel de da phir bangke ilitum la tuma phan ki plung bangke ilitum sabso akatora dukokji ilitum nonda practically thek ponlong lo rong ni hang long sono bangela ke mentumi aning kan pen sinang dolo piniar ni ilitum plung nang pulelitum karbiang long ara thurpak sitame ladak bangke sabso katora dukokji Cipudamlo polotante kicok ce bangge methangalong da kicok ce dokok ilitum karbi Cipudamlo pote karbi ang bong stame kicok ce dokok lasi non stame lalo jasmet pet jongsi ajo no anaro no adap no anigang samno sita me ilitum hon theme me jongsi dolo polotante hala so dimlong kelang kachari do no bangke kadokawe karbi ang long solang do arab tum stame responsible bang dolo jongsi hon theme me jongsi dolo polotante jasmet pet komane arong long jong si dolo polo tangte haladak GP doji SGP doji alang tum stame kelang kachari dunji fansi nili kado kabe rong asara tum fan don stame chuning rilo lapen jasmet pet hamphang asong tum stame jasmet pet elot ki do pen kelang kachari dunji fansi nili tum ahin pen mani pen stame alang litum handa chuning ri pati krimlo athe ko people ma polo tangte jasmet pet non dhuburi long asona bangke apranga bangke dhuburi long bangke ilitum langdamlo potang hada hoda ka bangke jasmet pet hindu tum si aphai pen a population pen stame ki ong bangke halada ilitum hindu tum phansi thek damlong lostame non bangke halada dhuburi po adim long bangke ilitum muslim at khaya tum mate langbum ki dinga tum ki ong muna ka joini halada ka bangke hindu atum aphan state government pen haladum han ka protect ji aphan amlain sen ki piponji phanse tame alang litum chiparai ponang kokang dengan si dokok lo lage phere me miang theklo lason thop si non si tame elitum ladak adima klong mangyok si pibom lang polutang te mo phi litum ki plum thuji bo bangala ke itum mathada muni de ji lasi nili kadok ave tum hans tame ka chuning ri bangke lalo elitum non chirok tok pen ki doji phansi kadok ave tum hans tame chuning ri lo lapen ilitum thekdam long todap tumi pen stame ilitum social media long penangan tumge theklong thaipo Nagaland long halam dak Nagaland tum a government Nagaland government tumangke jasmet pet social media long stame alang li tumang isi pechinialo je lada ka bangke nang dudlong le lapen nang ke pen dudlong ji phan stame nili tumangke dage khang khethit ji pasi Nagaland government tumang ipichinilo lasi non dak sitame only hamphang asong chot la puson mai kali deji nilitum apor jong si cheton polo tangte morning sam penangan apor law and order phan ke chiki damji phan stame nilitum kengkam bang chijorji alang litum phan stame jasmet pet non malom chirok tok pen masapso corporate pet pen ke claim ki damji phan stame alang litum longan pelepo lalo polo tangte lada ka bang ke ilitum penangan
जसमेत पेट ला kedam tang stame nane Rajasthan ben kewang atum mane tum ke potola lason towara ri dang ke jor lason stame thek ponlong lalo polo tang ke penangana tumai chingki chithan po documents pini ni check po toiju lason stame dolo lasin non het jong sitame lason ang thek jong sinang klang lo polo nate kit toy alang tumhan karju kapati tok don man kela ka anutin da responsible to lo lasi kadok be karbi solang dora tumhan stame ka chuni ri bem ke lalo non lom chirok tok pen asap suk ki doji phansi chuning dilo hathe people ma polo tang ta hala da ka tum jong si do thai ave lo polo tang te nor mat bang ili tum ke the gamlo ma bang ke angring bang ke jasmet pet adim long thomvet polo tang na lo nogang lapen hojai lapen ke karbiang long la long thom long bang si la tu bang di sta bang po la lo polo tang te ili tum da ka bang ke komane ke chichini che thek pen komane ke mesen komane ke adonara dokok women pen karbi tum mata thang the non ko paduna chekloyoni on thombe chile po list pidet la son stamedo list pidet lo polo tang lage angko na che saklo pijo pen plung lo la se kado ko be kar bi solang do ra tum hansta me chuning ri lo hala dak pen ke banga tum han non jasme pet ke banga tum halo pote list ki pi bhara ki pi stame ing ton pon kok ji phansi nili tum kar bi lo charias a songa hin pen chuning ri pati krim lo jasme pet la so dim long jong si list ki pi pen bhara ki pi chini thu dat pen patoite pen social media platform mo pachini thu that pen stame patoite pen alang litum patoite pen pi thu bom lang mo ke sung dokok polo tangte labang hola bang suarni bang ke amuka lak takar bi lo ko chinghon ra pet ni ili tunge ok sibet women pen mang ili tum matha thidat bo suarni bang ke athe piniar ni penanga na dim long sta mithang chok che joine si la song deng anang le rok lo pose ho suarni stame e mehang mang chelang le dat po lalo nili tum hin pen pachini bang ke lalo nono man bang ke